האב א גאנצע וואך פארדינט א גראשן מיט א לאך. אריה? ביסט שוין דא? אבער מען קען נאך נישט אנהייבן די פארשטעלונג, די אקטריסע איז נאכנישט געקומען. אבער דו שפילסט דאך אזוי שיין, איז דערווייל ביז זי קומט שפיל אביסעל אויפן פלענער. אפשר זעה איך נישט צו גוט, צו בין איך צעדרייט, ווייל איר זענט שוין דא, אבער מיר זענען נאכנישט גרייט. עס איז מיר זייער נישט אנגענעם, חשוב'ע געסט מיינע, איר זענט צו אונז געקומען, און איך האב צו אייך א טענה, ווייל איר זענט אריינגעגאנגען, ווי מען זאגט, צו גיך, און אנשטאט אין טעאטער זאל, זענט איר אריין אין קיך. נאר אז איר זענט שוין דא געקומען, וועל איך אייך נישט טרייבן, אדרבה, איך בעט אייך, איר זאלט מיט אונז דא בלייבן. זעצט זיך אזוי באקוועם אויף די בענקלעך, וועט איר זען דא גלייך ווי מען גרייט צו און מען קאכט א פארשטעלונג פאר אייך. א טעאטער פארשטעלונג איז נישט אזוי לייכט צו מאכן, און און דער וועלכער גייט דאס מאכן דארף זיין א מבין אין די זאכן, וויסן וואס מען לייגט אריין, ווייל די פארשטעלונג דארף זיין מיט הומאר און מיט געזאנג, נישט צו קורץ און נישט צו לאנג, נישט צו שווער און נישט צו גרינג, נישט צו אלט און נישט צו יונג, נישט צו גיך, נישט צו פאמעליך, נישט צו טרויעריג, נישט צו פרייליך, אוי בקיצור. קיינער ווייסט נישט וואס ער וויל. איר זעהט ס'איז שווער פאר אונז, ס'איז נישט קיין לייכטע קונץ, מען דארף לאזן טעג און וואכן די פארשטעלונג זאל זיך קאכן פון אנהויב ביז צום פינאל, נאר ביז דעמאלט און דערווייל, מיר גייען קאכן, מיר גייען קאכן, אוי לאמיר קאכן, מיינע זיסע ליבע גוטע פריינט, מיר קאכן, מיר גייען קאכן, מיר קאכן שוין די פארשטעלונג פון היינט, מיר גייען קאכן, מיר גייען קאכן, וואס וועט ארויס ווייסט יעצט נאר גאט אליין, מיר גייען קאכן, אוי מיר גייען קאכן, און ווי מען קאכט דאס וועט איר באלד דא זען. מען נעמט א דא און רע און מי, מען קאכט עס מיט פאסול-אסי, מען ווארפט אין טאפ די גראמען מיט דער מוזיק צוזאמען, מען מישט אין שעה, א טאג, א וואך, מען מישט איינמאל און צוויי און נאך, און ווען מען מישט דאס ווידער, גייען ארויס די לידער, און מיר קאכן און מיר לאזן אז די פארשטעלונג זאל זידן, און מיר קאכן און מיר האפן אז איר וועט דא זיין צופרידן, לאמיר ווייטער קאכן, קאכן אן א סוף, לאמיר אלע זינגען נאך א סטראף, לאמיר ווייטער קאכן, קאכן אן א סוף, לאמיר אלע זינגען נאך א סטראף. מען לייגט אריין שעקספירן צו וויינען מיט א טרער. פאר די וואס ווילן לאכן לייגט מען אריין מאליער. ווייל ביי אונז אין טיאטער האט מען דאך ליב א מעלאדראמע, איז לייגט מען אריין די כישוף מאכערן און א אידישע מאמע. א אידישע מאמע. נישטא קיין בעסערס אויף דער וועלט ווי א אידישע מאמע. אוי ווי ווי ביטער ווען זי פעלט. אוי ווייסט ווי אריה, כ'בין דאך אריינגעקראכן אין א גאנץ אנדערע אפערע. לאמיר צוריק גיין צו אונזער אפערע. און מיר קאכן און מיר לאזן אז די פארשטעלונג זאל זידן, און מיר קאכן און מיר האפן אז איר וועט דא זיין צופרידן, לאמיר ווייטער קאכן, קאכן אן א סוף, לאמיר אלע זינגען נאך א סטראף, לאמיר אלע קאכן, קאכן אן א סוף, לאמיר אלע זינגען נאך א סטראף. ווי אין קיך אין טיאטער אויך, ווען מען וויל מצליח זיין, דארף מען וויסן וואס מען לייגט אין טאפ אריין. מען דארף לייגן זאלץ, פעפער מיט א מאס, נישט קיין סך. מען טאר קיינמאל נישט פארגעסן אז דער עיקר איז דאך נאר איין זאך, נו וואס? אידישע חכמה! אידישע חכמה מיט א ליד און מיט א גראם, אידישע חכמה מיט איר חנעוודיקן טעם, אידישע חכמה מיט איר אידישן פאלקלאר, אידישע חכמה לעבט און גייט פון דור צו דור, איי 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 איי, געבענטשט פון גאט איי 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 איי, איז דער וואס האט איי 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 איי, געבענטשט פון גאט איז דער וואס האט אידישע חכמה. בראשית האט גאט אין הימל האט געמאכט וואס אים געפעלט, און אין זעקס טעג מיט חכמה האט ער באשאפן אונזער וועלט. נאר ווען ער האט באטראכט זיין ארבעט האט גאט געזאגט צו זיך אליין, ווען איך וואלט זיך נישט געאיילט, וואלט די וועלט וואס כ'האב באשאפן פיל שענער אויסגעזען. נאך פון אבות אבותינו איז דא חכמות אין יעדער זאך, ווען מען קוקט אריין אין תורה, פול מיט חכמה איז דער תנך, מיט זיין חכמה אברהם אבינו האט געמאכט וואס ער האט געמאכט, און ער האט ביי ניינציג יאר אויף דער וועלט א קינד געבראכט. א יענע חכמה, ס'האבן אים צוגעהאלפן דריי מלאכים. אוי, מיט חכמה האט שלמה המלך צוריקגעגעבן דער מאמע איר קינד, מיט חכמה האט ער געהאלטן טויזנט פרויען, נאר איך פארשטיי נישט ווי ער האט גענומען אזויפיל כח ווען צו אלע זיינע ווייבער האט ער דאך באקומען טויזנט שוויגערס אויך. ווי איז די חכמה פרעגט א איד דעם רעבן, ווען איך קוק אין גלאז פון פענסטער זעה איך מענטשן גיין, דאן ווען איך קוק אין גלאז פון שפיגל זעה איך נאר זיך אליין. דאס גלאז פון שפיגל איז געזילבערט ענפערט אים דער רב און ער גיט אים צו פארשטיין אז יעדע מענטש וואס דערנענטערט זיך צו זילבער, פארגעסט פון מענטשן און ער זעהט נאר זיך אליין. אוי, ס'איז דא אסאך חכמות וואס איך קען זיי נישט פארשטיין, אפשר ווייסט איר ווי אזוי דאס קען זיין? ווען ס'איז דא א לאך אין טאפ, ס'וואסער רינט ארויס, אבער ווען ס'איז דא א לאך אין שיך, ס'וואסער רינט אריין. אסאך רעדן איז נישט קיין חכמה, ווייל מ'כאפט דיך ביי דעם בלאף, און אז דו האסט נישט וואס צו זאגן, בעסער שווייגן, מאך א סוף, און דערפאר וועל איך אייך זאגן אז איך וועל דא בלייבן שטיין, און צום סוף וועל איך מיט חכמה, מיט אייך און מיט אריה זינגען דעם רעפרעין. אידישע חכמה מיט א ליד און מיט א גראם, אידישע חכמה מיט איר חנעוודיקן טעם, אידישע חכמה מיט איר אידישן פאלקלאר, אידישע חכמה לעבט און גייט פון דור צו דור, איי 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 איי, געבענטשט פון גאט איי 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 איי, איז דער וואס האט איי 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 איי, געבענטשט פון גאט איז דער וואס האט. איר זיצט און איר קוקט אויף מיר און איר זעט סתם אן אלטיטשקע וואס איז שוין אינגאנצן צעקארטשעט, צעקנעטשט, מיט צוויי פארנעפלטע אויגן, די פלייצע איינגעבויגן, מיט שיטערע האר, די פיס ברעכן זיך, אבער מיט אסאך זכרונות פון אמאל. איר זיצט און איר קוקט אויף מיר מיט גרויס רחמנות, אבער איר ווייסט נישט אז איך בין דאס קינד פון אמאל, וועלכע איך האב זיך אזוי געשפילט אויף א פערד פון האלץ אזוי, און איך האב זיך געשפילט און געהוצקעט איינס צוויי, איינס צוויי, איינס צוויי, יא, איך בין דאס קינד פון אמאל, מיט צוויי צעפעלעך און בעקעלעך ווי רויזן, מיט גרויסע ברוינע אויגן, וועלכע מען האט געטראגן אויף די הענט און מען האט מיר געוואלט דערלאנגען דאס טעלערל פון הימל. אבער זייט דעמאלס איז שוין אוועקגעפלויגן אסאך יארן. אבער דאס זעלבע קינד בין איך, איך בין נאך דאס זעלבע יונגע לעבן, פול יונגע מיידל פול מיט לעבן, מיט אזא שמאלע טאליע, מיט גרויסע ברוינע אויגן, וועלכע איך האב געוואלט איינשלינגען די וועלט מיט יוגנטליכע פרייד. איך האב אויך ליבעס געשפילט, יא יא, איך בין דאס זעלבע יונגע מיידל, אנגעטון אין ווייסן חופה קליידל, מיט א חתן ביי דער זייט, אים געבראכט קינדערלעך אויף דער וועלט. געפירט א גליקליך פאמיליע לעבן. איר וואס איר זיצט און איר קוקט אויף מיר, און איר זעט סתם אן אלטיטשקע וואס איז אינגאנצן צעקארטשעט און צעקנעטשט, שטעלט אייך נישט פאר אז איך בין די זעלבע שיינע פרוי פון אמאל. יא יא, און די זעלבע שיינע פרוי, אוי, מיין דירעקטאר פונעם טעאטער. די אקטריסע איז נישט געקומען. ניין. אבער איך האב. וואס האסטו? דו האסט צרות? ניין, איך האב. אה, דו האסט צרות פון דיין ווייב. ניין, איך האב. וואס האסטו? איך האב א שיינע ליד, איך האב ליב. יעדער מענטש האט מן הסתם זיין לידל.